Di Antonio Ruggiero 'A cascettella p' 'e muorte. Signurì, 'e muorte sott' 'a pentola che nce puorte e nce puorte 'e cunfettielle, signurì, 'e murticielle. E chesta 'a litania ca canticchiava na chiorma 'e guagliuncielle 'mmiez' 'a via. L'accumpagnava 'o viento ca sischiava 'E duje 'e nuvembre, che malincunia! Ognuno 'e nuje cu 'a cascettella 'mmano, addò spiccava 'a capuzzella 'e morte, jeva giranno nu quartiere sano, fermanno 'a gente e tuzzulianno 'e pporte. Cu 'o pizzo a riso e cu na faccia appesa nce steva chi mullava quacche sordo. Teneva cchiù furtuna 'o milanese. Io quacche lira, ma tanta ricorde. Solitamente 'e solde jevano spise pe cose 'e niente, pe gnutularia, ma nuje chill'anno avevamo prumiso nu mazzo 'e ciure pe donna Maria. 'A lavannara, 'a mamma 'e Cicciariello, muorta a nov'anne pe na purmunite, vedenno 'e ciure 'e tanta cumpagnielle, s'addunucchiaje pe terra ammutulito. 'E duje 'e nuvembre, penzo sempe a tanno, a chi cu mmico jeva a canticchià sta litania luntana ca cu ll'anne 'a sente sulo chi nun pò scurdà. Signurì, 'e muorte, sott' 'a pentola che nce puorte? E nce puorte 'e cunfettielle, signurì, 'e murticielle.